Hello guys, welcome back to another Thusim kiti lou dei tai tuni lha hi. Tunia hi video khat talk show tabang bang khat loipa Minlal Haokip toh hin question themkhat kahung kidoh hon ding hin, ala sim chungchang hin, sumi chungchang hin na. Hi themkhat kahung kihoulim hon ding ahi. Kihoulimna na pat masang uva ama jong channel khat nei in, Haokip Minlal na. Description a jong a link kahin koi ding ahin, ana support diu tin subscribe na bolpeh u hite. A video ho jong ana ve jing u hite. Ahile tu hin question ho chu na kipan tau hite. Ahile question masapen a dingin, namin chule nakho min na, nanu napa min hin sei o. Masapen a, kamin hi, kamin tahtah hi na, Jangminlal Haokip ahin, kapa min hi Thongkholen Haokip ahin, kanu min hi Hatneining Haokip ahin, tutua kachenna kho min hi ahile Thingjang, Kangpokpi District, Saikul Block ahi e. Okay, next question. Chai henu hepa ti thei hena, hevang chu viewer ho dinga chu na, kahin sei boi nanu tia kahin, nanu napa tia kahin man. Bana hi napa chu hoilai khoa ham, khoa kon ham, bana chu nanu hoilai khoa kon ham. Sei o. Kapa hi kei hetdol tah a, L Chayang khoa kon ahin. Kanu hi, anungah lai a chun Churachandpur langa Pangsanga khun ana chengin, tuvang hin asopite ho kiti le, anu ho, a u te ho, Saikul langa NG Phailum a khun acheng uve. Okay, background noise na tam vale, ana ignore jing uvo. Ahile tua hi insunga ucha ijat nahiu ham, pasal ijat, numei ijat? Tutu hin ucha hi, keiho ucha momo hi mi nga kahiuvin, ahinla aneo pen pa hi keiho lah a um tapon, kati chu ama hi athi ahipon, kanu neo le kapa neo koma um ahin. Tutua hi, janhi dunga chun kanao numei khat aji nei tan. Ama simtha louva hi pasal ni le numei khat bou ka um uve. Next question. Nang hi insunga dinga ijat channa nahi ham? Kei hi, insunga dinga atahpen pa noiya kahi. Ani channa na. Ani channa. Na themjilna lampanga nasei nom um em? Ahilou le, ahah dan, anop dan na. Themjilna lampang hi sei dinga hile, kei hi numei kifat tah ho tabang kahi. Ajeh chu insung genthei teni kihi jin, mun khat a lekha isim le, akhovei le, iti sei ding, tuition fee na tam ji jeh chun tuition fee lhom lhom nan ani, kanu le kapa chu ani hol ji hon jin. Tukum le school khat a ikei le akhovei le mun chom chom in kikai in, ka themjilna mun mong mong hi kei het dan in, New Keithelmanbi a, Asaram boarding ni kitin tun vang um tapon, lai chun kana kai in, abanin Motbung in kakai kit in, abanin, keiho kho koma Chingdai Khullen a kakai kit in, achai chaina in, achaina hi naipon kasei khel in, Churachandpur a Silmat a khun kum 4 ho tabang kana kai in, abanin sot tah jouvin phai a Ananda a khun, 11, 12 kan sim e. Ichan chu hi ka themjilna. Tutua hi na. Nisa khamna thei ti hoi na nem ti e. Khamna thei hi, tutua hi ka neh lou e. Ahile tua hi. Iti le jinei ding na got em? Ti phat dung le jinei nom em? Ti e. Jinei thu hi kisei le. Iti phat le ka jinei de ti kisei thei pon na. Ajeh chu ana jinei so na seo le, jinei ding, i jinei ding del a kingo le ti vin. Iti le ki jinei dem ti chu kisei thei pon, hijongle mihem hina a chun iti phat le ka jinei thei ti chu lunggel kinei na. Kei gel dan hin, kum 10, 30 above ho vel a khun ki jinei le kati. Okay, 30 above. Ahile bana hi, tutua hi kum ijat nahi tam? Tutua hi 27. 27 years old. Very young. Le tua next question, dongma nanei tam? Ahile, nanei lou lai jong le na. Tabang numei nadei ham, ti ho chun sei. Dongma hi tutu hin kanei e. Ka dongma nu jong hi kadei pen tah khat jong hi e. Chun chu ta. Nikhat teng le chun hung ji nei ding na. Ji nan nei ding hi nei le. Dan theng a ji nei ding na tup mai. Dan theng lou a na tup a ji jong in sei pe pe a. Mi jouse hin dan theng hi kitup soh kei hin na. Hijongle mi tamjo hin dan theng a tup vang hin insung genthei jeh in jan theng jong ani ji nei ji na. Theng pat a kei vang hin dan theng a ji nei tei di ka tup mai hin ima kho chu sei thei hi pon. Pathen in phasah le vang dan theng a hi ji nei tei tei di ka tup mai. Kei a hoi lheh jing. Nao boi lhing tei lou insunga ji nei chule a ji nei um tam? Koimacha ka um nai hih ve ma hi masapen e. Boi lhing masapen nalai. Next question a hi, na nao boi lhing na, a jipa min ipi ham chule hoilai kho a ga ji nei ham? Ka nao boi lhing a jipa hi keihon Hegin, Hegin ka ti uvin na. Ahinla ama hi amin tah hi Letgogin Haolai hi in na. Tua hi ama hi masanga Langkhong ni kiti, tu vang hi Saisijang kiti tan. Saisijang KBC Gambih number 19. Lai mun a chu ka ji nei hi e. Ga het thei pen na nei joi si khong sai na. Ga ji nei na chu hi e. Next. Na naonu chunga na kipana pen. Sei o. Ka naonu chunga ka kipana hi tile atam atam ahin na. Ucha khat hina chun, khatvei le ikinahna kum um intin, ikipana kum jong um intin na. Ka naonu chunga hi atamjo in ka kipah in na. Ka lunglhaimona um pon. Ahinla, chol a het thei pen na ka seinom chu. Kei hi mi lungmo ka hi in na, ka lungmona mo hi. Mi lungmo ka hi in, hijeh a hi, ka lungmotna kikah hi, ka naonu jong hi ka kou a ka kou nom hi na. Amin tah jong ka, amin a jong ka kou kit a, pi min ngen in ka kou in. Dimkho, Dimkho ka ti jin na. Ka naonu hi, ka kisuh hi, ka kitou hi, ka kou in. Ka jinu tabang in ka mang in na. Ka jinu tabang ka mang kiti le, aphalou lang hilou na. Jicha kingailut dan na. Pasal in ajinu umlou le, ahol kei ho tabang khun na. Ka mangcha in, ka lung amot jeh hin, atamjo in ka thil koina ho hi ka heimil nom jin na. Ama hi, in he ho a pan ji jeh chun. Ka na ka underwear ho koi in kisan ka hol mo jin na. Ka naonu ka doh ji hi na. Chujong chu khat ahi in. Aban le, ka naonu chunga ka kipana hi ipi ham tile. Ama hi aneo a pan in, ka nun matai dalhah jeh uvin minu dinmun ahin tuh in na. Insunga, insung thil le lo suhtup keu hilouvin, thinglhang leibol te kihi jin. Lou kona tuni a lai mun a hi toh diu, tuni le chi bol diu, tuni le chi bol diu ti ho hi ama hi vaihom in apang in na. Hijeh chun ama thu thu kahin ngei jeh uva jong hi lou lho thingpoh lang hihen lang, ipi lam hijongle ka lolhin u ahi ti jong chu na. Ka naonu chunga ka kipana jong hi in. Ka naonu chunga ka kipana hi atam atam ahin na. Tamtah ho chu kisei hen lang hile i khovah kei diu ahitan na. Hijeh a chu tamtah chu sei da tau hitin. Ka naonu jong kei eingailu mama jingin na. A upa hina in jong eija mama jingin, eikisah paipi mama jingin na. Ka naonu chunga ka kipana chu tamtah um jongle, hichan chu hitan tin na. Hiche jeh chu hin tina la chunnu mel a kamu a, ka lungmon pen tin na. Ahoi lheh jengin ahile. Bana hi, na nao Boilhing a ga jinei doh hi na. Insunga hi ichan in alhasam dem? Insung lhasam kiti le na. Minu khat umlou tabang ahin na. Ka penna ka nu chu athi tan na. Athi jou chomkhat jou lang hin ka naonu hi manthei hung hi tan na. Manthei hung hi jou a hi tua hi phat sot tah hi na. Insunga dinga ama hi keiho hin finance minister tabang kanei u hin na. Sum le pai ching jong ama hi in, chule insunga thil le lo sutup jong ama hi in na. Ka nao chu numei dang khat jong chu aum nai na. Kei ka nao numei ama nu a nu chu in a um kha pon na. Ka nu nei dalha jou a pat hin ama hi Dimapur langa lekha sim dingin ka sopi ho khat in kipuidoh tan, tuni chan gei in ahung kile pon na. Ama chu hung kile, aneo a che tah jeh chun anu apa bangin na gomna te chu agel tan na. Jeh chun hung kile nom tapon, keiho ka sopi ka thisan uva peng hi vangin, ka sopi tabang ahi tapon na, lou tabang ahi tan na. Hijeh chun, Numei ni um lah a khat hi man thei lou hi phat ding khat hi ajeh nei doh kit ding ahile, ahah dan dan hi sei ding um lou hi na. Tua hi sei ding um lou hi, aki experience lou lai jeh hin na, ichan a hah ham ti kasei thei pon na. Ahinla, kavetna hile, ahung hah ding dan dan hi, aneo pen a sei ding a, bu hon ding jong hung boi dei tan na, van sop jong hung boi dei tan, chu chun neo cha cha hi bou na. Ahinla, insunga minu um lou tabang na, minu um lou nunga jong minu um kit lou tabang hi tan na. Hijeh a chu kanaonu um lou ding vang hi hah mong mong ding hi. Ti chu kasei nom hi. Tua hichan chu ama chungchang a themkhat gadoh hin tuhin, la lang na, la nung sa dang chun sei tin. Sen neo a pat chun le jo be a hung khang den kiti la hi na. Koi na sa ham, koi na sem ham. Ti chu chomcha in sei, adang hung kidong lai tin na. La hi asa hi keima tah kahi in. Asem vang hi tile kachangin kasem pon. Kapu ti ho khat na. Ama toh chun kasem khom hon ahi. Ahile, akei dan hi. Akei dan kon sempi ham? Akei dan hi kapu Boipu na. Ama chun akei dan hi sempi hi. Ahile music chule recording nabolna mun hoilai ham? Tua na la sah chu na. Music le recording hi GNRS na. Gollhang Mamang. Ama koma ho kabol e. KCC Hospital a ho. Ok, abana, ahile na la sah na khun na. Second voice ti dam, backing voice na. Ti dam ho. Khat aum ji koi ham ma? Second voice ei bolpi hi mi ni hin na. Ajeh chu, la kasah peh na chu kei jong ahina bang kasah doh thei lou hi thil pan kisei na na. Hijeh a chu second voice hi ken jong kabol thei lou jeh a chu, akei dan ei sempi pa toh kapu ti ho khat mama Ngamsat, Gollhang Ngamsat. Ama chun second voice ei bolpi. Ok, aban question ahi, na la sem hi nikho ichan na suhlut nem, na jil lai a ichan, na lungthim a toh kha em, na sut dan, hi dia hi nge. La kiti hi na. Kimo sem doh doh thei hi pon na. La hi tamtah aum nai, ahinla. La mei mei jong aum in na. La hi mi lungtong kha thei tah in sem doh, akisem doh jong, akisa doh jong adimset in na. Mi lungtong kha thei tah a hung kisa doh, hung kisem doh thei la kiti hi, kimo sem sem thei hi pon, lunggil tah a kona hung potdoh a na. Chua kona chu la hi hung kisem doh ji hi in. Ka la hin sem dan hi tia hile. La kan semna ding phat hi, ka hin semna phat hi sao tah hung lut in na. Ka naonu, keiho insunga ka naonu jinei dinga ka hin gel lhah uva hi, pasal te hung doh nai pon na. Chua kona hi ka insung u dinmun ka hin ve in, ka genthei dan u, ka naonu toh ka kingailut dan ho ka gel in ahile. Tulai hi min thu sangin la joh angainom jo tan na. Hijeh a chu la hi semdoh tei ding ka lungin ahung um in. Ahinla la mi kihi lou jeh in la hi asem dan akihe pon na. Hijeh a chun, ka lungthim sunga ka pohnat dan, ka naonu ka ngailut dan ho hihen lang, aban le, insunga ichan geiya panmun alah ham na. Nu umlou nung sunga nu a ka man dan ho ti ho hi. Thusim tabang in ka jih in na. Thusim tabang in ka jih in. Chi thusim tabang a ka jih chu, ka kho kom uva hin ka pu ti ho khat aum in na. Ama hi Boipu kiti in na. La dang dang jong asemdoh tan. La jong thum le li dang asemdoh tan. Ama hi ka pi in na. Ama hi phung le chang lang kisei le Khongsai ho hi in. Ka nu hi Khongsai ho hi jeh a chu ken Hepu kati hi na. Hijeh a chu Hepu, chi ka thil jih hi ven lang la nin semdoh peh in na. Katin, ahile ama hin, nangin hin ven lang, agong dan hi sem in atin na. Chua chun, ken jong la tabang khat in kahin sem in na. Ka sem in ahile ka pu chu ka vetsah in ahile aman, la hi semdoh thei nante atin na. Chua chun aman ahin ve in, ladoh thei thei ladoh in na. Anal lou lai lai ho na. La sem kha lou kihi jeh chun na. Hoilai chu kikoi hen lang hile ngei diam, hoilai chu kikoi hen lang hile hoimo diam ti akihe pon na. Hiti jeh chun kapu chu kavetsah in ahile kapu in, aman ahin ve in la chu hoi, ajao dinga, jaosah dinga kilom ho jaosah in, ajao dinga kilom lou ho ahin lahdoh peh in na. Abana a tune ho jong ngeitah in ahin sempeh in na. Chuchun lan kan kisahdoh in na. Kaginchat sangin hiche kalasah hi mi tamtah in eina pohnat peh in na. Kalasahna lah dinga jong, ka single a kasahna amasapen ahin na. Hiche kahin lasahdoh hi, kagel sangin mi tamtah in ana ngainom in na. Asempa jong athem mama jingin, hinkho thusim khat kijih ahi jeh in, mi tamtah in eina pohnat peh in na. La hi kasei banga chu, kimoh jih dohdoh thei hipon, ilungthim a ipohnat mongmong, igelnat mongmong thu ahi jeh chun, ken jong kakhum a chun, ahina bang ten kakisahdoh thei pon na. Chuchu ahin, la kahin sem dan hi kasei banga chu phat sottah hung lutna, lungthim thuhtah lutna hung kisem a, akeidan sempan jong sottah lutna asem a na. La hi phat sottah lutna, ken jong phat sottah kasuh lutna, a tune in sempeh pan jong phat sottah lutna na. Eihin sempeh a la hi ngeitah hung kisadoh hi. Ti jong chu a-o ngei hih jongle na. Lyrics ngeitah hung kisemdoh a la hi. Ngeithei hamham a hung kisadoh hi. Ti chu kasei nom hi e. Okay, la chu ngai lheh jengin, mi jouse lunglai atoh kha ding tahsan um in na. Abana hi, hile. Okay. Aum talou na. Aum talou ngailut um nanu napa ana molem dan chomcha hin sei. Iti kum a nabei ham? Kanu le pa, kanu le kapa hi aumlouna hi, kanu umlouna hi asot tan na. Kanu hi 2007 May lha a chu ana umlou hitan. May lha a chu kei hi kum 12 bep kahi nalaiyin. Kei chunga chu ka upa chu kum 14 ahi nalaiyin na. May, 2007 May kum a hi kanu umlou dan chu chomcha kisei le. Kei hi Motbung a school kakei u hin Apex a khu na. Apex a school kakeina a hi, nikhat hi anchang ho umlou phat na hin bur anchang ho, me ho la in a kache. Ajing a hin kahung kile tan na school a hin. Kahung kile ding kon a hin, kanu hin atohna van kivandoh in, kapa jong kivandoh in. Hiche a chun insunga hin kavailhahna taona eihin manpi lhon in. Hiche a hin school lang kahung kile tan na. School lang kahung kile tan ahile, nilhah a hi kanu hi, ken kahet lou vang chun, lou a kona ahung kilena a hi, kanu hi a BP lang boi in ahi jeh chun ana lhu jin na. Khatvei vei le ana lhu jin na. Tia chu in lang hung kile a mei atina a hi alungvai a, tia chu ana lhu a na, athoudoh ding umlou phat na hi kanu hi ana thi pei tan. Chuchu chomcha kasei hin na. Kapa hi tile, iti thi ham tile, ama hi 2021 ningkum a chu na. Ama hi Covid kisei laitah a chu ahung dammo kha tan. Ama hi kei ginchat dan a hi Covid hi ding katahsan pon hijongle doctor hon Covid nahi ati phat u chun, hiche a chu thi hi mai na. Hiche a chu hung dammo tan, adammo phat in iti akijan vangin upai aumpoi. Hiche a chu ningkum a chu kapa chu ana bei hitai. Chan chu hitai nu pa ana bei dan chu na. Abana hin question hi ahile, na hinkho achesa sunga nadeilou aum kha? Ka hinkho achesa sunga kadeilou chu tile ipi ham tile, tumasang la kum ni kum thum masang chun kei jong nisa lamin kana kisa se lheh in na. Hijeh a chu atamjo in kapa hi kanu ana um tapon, lunghel tah a changseh a um ding lam chu kana hepha pon, nisa lang hin kana kisa se in, hinkho nopna thei chan in kana mang in na. Sum le pai kalo jongle kapa kana pe ji pon, keima tahsa nopsahna lam joh in hinkho kana mang in, kapa lunghel tah a um pa chu kana sumil in, ama kipasah jo sangin kana sulha sikha in na. Ahinla kapa ahung dammo a hin, athi chan gei hin kapa koma hin geidam kana thum man tapon na, kana sugenthei na ho chu. Chu kahinkhoa dinga kadeilou pen khat chu hi. Tua hile nahinkhoa nakipana pen jong hin sei tha kit o. Ihinkhoa kipana pen hi tile, pen chan hi kakipah pen e ti jong kasei thei pon na. Ahinla tutoh a kakipana pen hi ipi ham tile, insunga kanu kapa umlou nunga jong, eingailu thei ding mi tamtah kanei a na. Losung kaveng sunga hin kaloi kapai ho ahin, chule mun chom choma mi tamtah jong eingailu ding tamtah kanei nalai jin. Chu kakipana len pen khat jong ahin, adih dia kakipana pen chu ipi ham tile, tutoh dinga insunga nu le pa neilou te hi jing jongleng, ka u te, ka nao te ho hi aching thei uvin, kakingailu thei uvin na. Koimacha nisa lam hihen lang, ipi lam hijongle akisangol ka um pouvin. Chu hi insunga ding hihen lang, keima hinkhoa ding hijongle kakipana pen khat chu ahi e. Pa mena, o chan um ta hena. Insunga u le nao kitoh tam chu o chan um ta khat ahin. Abana hin nu le pa umlou nunga hinkho ahahdan na, hahdan chomcha hin sei o. Nu le pa umlou hinkho kiti hi, ti sei dem, ahahdan dan hi asei ji jong aumpon na. Ahah mong mong e tilou sei di aumpon. Inu ipa chu ani um henlang hile, tunia ilunggel ingaito ho jong hi, hichan gei kigel lou mai thei hin na. Aneo pen a gasei dinga chu, mun khat a iga potdoh a ihung lhun jongle, ini lamto ding mi kinei ji lou na. Kanu vang chu kaneo lai in ana um tapon, kapa vang hi, kagollhan nunga umlou ahin na. Kei hi khol kache ding hihen lang, in kahung kile ding hijongle, kapa hin taona in amanpi ji hin. Tulang vang hin chu chu aum tapon na. Chong chu kanu kapa umlou ahahna khat ahin. Nu le pa umlou hahna hi sei ahile, sei ding anchang ahin na. Nu le pa umlou kiti hi ikhut jeh lang umlou tabang hi. Sei ding hi hoilai pen a kipan a, hoilai pen a kichai dem ti hi, sei ding hi ahah in na. Insunga ilhasetna hihen lang, ikipa ni hihen lang, ilungdon ni hihen lang, ipi nikho hijongle, ikipa hu ding le ilhaset hu ding na. Koimacha kinei pon. I u te, nao te chunga chu, ikipa lheh vanga chu lhasam jep ahi na. Chuchu ahin, tamtah aum e na. Chuchu, kahet thei pen dinga kaga sei ahi e. Ti hichan chu ahitan na. Tua Pathen lungset a inu le pa damna lai chun kihelou ahi na chu chu. Ahahdan chu kihelou jeh chu. Ti chu hintin abana hi last question tan tin. Hung kibang mai thei na. Nu le pa nei nalai ho dinga nasei nom hin sei o. Nu le pa nei nalai ho dinga kasei nom hi tamtah aum nai na. Ahinla, themkhat bou kasei nom in. Insunga inu le ipa hi gasei dingin kei kapa chu, agollhan lai in na mi mo jongle na. Ahung jinei dungin, ahung jinei nungin, ahung pha nan na. Ahinla midang nu le pa tamtah kavet na hile, amimo achavei tamtah aum in na. Chua kasei nom chu ipi ham itile, nanu napa chu mimo henlang, mi thei jongle Pathen in nanu napa dinga nasempeh in na. Hijeh a chu nanu le napa chu naja ding ahi. Haja naja ding ahin, ju kham belbul henlang nilhah seh le kitom henlang na. Nilhah seh le, iti sei dia, nasugenthei u jongle Pathen in nanu napa nasempeh ahin, Bible in, nanu napa jabol in leiset a, nahinkho sotna dingin atin na. Chule phattheina channa dinga jong ahi atin. Inu ipa chu mimo jongle ija popo ahile phatthei channa jong ahin, hinkho sotna jong ahin. Chule Bible a hoi vetna hile, mit a mu thei Pathen chu nu le pa ahi kitin na. Hijeh a chu, nu le pa hi ija ahile Pathen kija toh thakhat ahin. Hijeh a chu lolhinna hihen lang, phattheina hihen lang, hinkho sotna hijongle nu le pa kona kimu ahi ti jong chu kasei nom ahin. Chule minu mipa dang nakipasah sangin nanu napa joh kipasah jon na. Tulai khangdong mi tamtah hi insunga aum teng ahile, anu apa chunga lunglhai momo jing na. Anu apa koma lunglhai louna kiti dan lang le kiphinphin jing tabang na. Pam langa che teng ahile, aloi apai ho toh kisuhto le, tahchun nomtah hinkho manga, ahilou khat le, minu mipa dang koma che teng ahile, aphadan nana um mi tamtah um in na. Chuho jouse sanga chun, na insunga naum teng ahile, nanu napa joh kipasah in na. Bu naneh khom teng u hihen lang, ipi nabol khom teng u hijongle, nui siusiu in kipah tah in hinkho mang khom uvin lang, mihem hinkho hi seithei ahipon, itia inu ipa bei ding ham kisei thei pon, itia ithi ding ham jong kisei thei pon na. Hijeh a chu insunga hi inu ipa toh kipah tah hinkho man khom kiti hi line jong asei in na. Vangam, leiset a vangam chu insung nom ahi kiti na. Insung nom chu hoilai kona hung kipan ham tile, chate in anu apa ja, anu apa angailutna, anu apan achate angailutna ahile, chuchu insunga dinga vangam naipen insung kiti chu, chu kiseina ahi na. Hijeh a chu anu apa damna lai khangdong ho koma kasei nom tamtah um jongle, tua kahin sei chai, kahin sei chang sese chu na. Ijo chan uvin bol u hitin, chule jukham belbul na, kingolsah jong bol pou tin, kasei banga chu anu apa umna lai khangdong ho koma na. Kasei nom pen chu hichan chu ahin, adang dang chu sei ding tamtah um jongle, eiman kigel, nangin kigel in lang na. Hitabang hinkho mang leng kanu kapa kipah intin, hitabang hin hinkho mang leng ka u kanao kipah inte ti chu kisei sei hijongle mihem koimacha ngol um pon na. Ihet soh kei u tahsan umin, kei bang jong chu kanu kapa hitia matah a hung bei ding hi katahsan pon na. Kei hinkhoa ga kisei thei ding chun, kanu hi matah in ana um tapon, hijeh chun ichan geiya kana suhgenthei a, ichan geiya kana kipasah ham ti chu kahe pha tapon na. Ahinla, kahinkhoa atamjo hin kapa hi kana kipasah pon na. Kapa hi kana kipasah pon, ahinla, akidanna khat chu, kapa hin adam lai sung chun itabanga kana suh lunghan a, itabanga kana suh lhaset vang chun, alunghan a thu chang khat jong asei kha pon na. Chapang chavei nahi, jong chapang ti jong ihou kha pon na. Don thi in lang ti ho tabang lunghang tah in jong thu sei kha pon na. Ahinla kapan nasei lah a thupi pen kasah khat chu ipi ham tile, nangho nanop nop in neihou sem in lang, nanop nop in neibol jong leu chun, ken vang nangho chunga lunghan a thu kasei lou ding ahi na. Ahinla, kei hi lunghang in kating, thilse thilphalou in nahou ving kating, nasam seu leng, khonung teng le navang hung se ding ahi na. Chusanga chun, nanop nop in neihou jong leu chun, kei kalunghang lou ding ahi na. Pathen koma ngaidam jong kathumpi ding ahi eiti uvin na. Ahinla mipa minu tamtah hitabang hi ding chu katahsan pon. Minu mipan ahouset jing kei acha chu vangphatna chang khalou ahi na, vangphatna chang ngeilou. Hijeh chun insunga anu apa umna lai hon, ijo chan uva hi inu ipa kipasah uva, phat chomcha leiset a ilen sung uva hi na, ijo chan uva insunga kilungtoh tah le inu ipa kipana hinkho hi iman diu ahi ti chu aumna lai, anu apa umna lai ho koma kasei nom ahi. Ok. Hichan chu question answer chu kichai tai na. Kasei nom chu ipi ham tile mai lasa ka la kahepoi tin na. La kasa thei poi, lasa thei ma thei mai. Lasa thei sese lou a thusim jong ajih ahitai na. Thusim jong tamtah ajih doh ahitan. Hin sei don thusim jong. Hijeh chun kana sei ahi na. Kanu kapa ana umlou dan le kanu kapa in kho thusim in doh a chun hoitah in kasei pon na. Ajeh chu ibola hoitah kasei lou ham iti ahile, tua loipa George Kipgen na, ama YouTube channel a hin ningkum a chun kanu le kapa hinkho hihen lang, keiho hinkho hijongle thusim kana jih in na. Chua chun ana ngai leu chun, thusim min chu O Chun le Jo kiti in na. Cha chu kana jih ahin. Cha chu nei ngai leu chun, ka family u chanchin chu 100% het diu ahitai na. Hijeh a chun jou a chu hoitah a kasei lou ahi. Ok, hiche link chu, thusim link chu description a kahin koi ding na. Velou lai hon ngailou la nana ngai thei u ahi. Hichan chu loipa Minlal Haokip toh a la sim dan hon jongle insung thusim chomcha kihoulimna hichan chu hitan tin. Ipi nasei nom a, chaina nangin? Biang, hichan chu hitalou jam na. Ok, hichan chu ahitai na. Aban, doh lhing la lam jongle, aban nang tin la nakidong kit tau na. Na pan ten nasei tau te nabonchauvin. Goodbye.